Halo semuanya, kali ini kita kedatangan satu produk kerjasama dari Brodo dan JHS. Nah, produknya sendiri parfum. Kalau beberapa waktu yang lalu temennya si Justin Hubner punya produk parfum juga, Preman, L Preman tulisannya. Ini udah berapa kali dipakai dan cukup nyaman. Nah, ini produk dari Hubner sendiri, ada tanda tangannya Hubner di kartunya. Nah, beberapa bulan kemudian JHS ternyata punya produk yang hampir sama, yaitu parfum. Cuma kali ini dia kerjasama dengan brand lokal yang cukup terkenal, Brodo. Nah, kita mau lihat bagaimana produk dari parfumnya JHS kali ini. Sebenarnya ada beberapa pilihan. Ada parfum yang ini, ada parfum yang satunya lagi yang nggak beli. Terus ada pomade juga. Ada harga khusus kemarin kalau beli pembelian pertama, pembelian awal, dapat beberapa promo. Nah, ini kita akan coba lihat apa yang ada di dalam. Nggak perlu pakai pisau. Betul ya? Ini pisaunya terlalu tajam. Apa saja yang ada di dalam paket yang kita terima kali ini? Ini plastik packagingnya. Ini masih ada bubble wrap. Kita buka semuanya. Nah, ini paket, isi dari paketnya. Untuk beberapa pembeli pertama kemarin dapat sisir Brodo X JHS seperti ini. Nah, ini untuk parfumnya. Ini hard case, cukup tebal. Namanya Aura JHS EDP Extrait de Parfum 50 ml. Ini di baliknya ya, ini penjelasannya. Kita buka saja. Nah, ini produknya JHS dan Brodo. Tebal, lumayan tebal ini karkasnya. Nah, bunyinya begini. Kita buka ya. Nah, ini ada foto dari JHS dan apa ini, tanda tangan. Terus ini logo Brodo dan JHS. Udah, ini aja. Terus ini ada foam. Kita lihat produknya. Nah, ini botolnya simple, nggak ada aneh-aneh, nggak ada tulisan apapun, cuma Aura JHS Extrait de Parfum 50 ml sama entah apa ini, kode produksi mungkin ya. Ini sepertinya bukan magnetik, sama kayak parfumnya Hubner. Ini tutupnya hilang, nggak tahu kemana. Nah, ini parfumnya 50 ml. Ini tutupnya lumayan tebal, ini kencang.
kita lihat semprotannya. Ini lumayan bagus juga. Kita lihat punya Hubner semprotannya bagaimana. Hubner juga bagus, punya Itses lebih halus, punya Itses ini. Kita coba. Nah, ini lumayan seger aromanya. Kemarin ada beberapa penjelasan untuk aroma parfumnya, ada beberapa, cuma saya nggak terlalu ngerti. Yang penting enak aja lah dipakai. Begitu. Kalau dibanding sama parfumnya Hubner, yang ini lebih sweet, lebih enak menurut saya, lebih apa ya, lebih kalem. Kalau ini lebih seger. Nah, ini biasanya lebih enak kalau dipakai pagi, siang, dipakai buat kerja. Kalau ini enak buat malam ini, menurut saya sih. Kalau mungkin teman-teman punya preferensi yang lain, terserah teman-teman juga. Nanti notes parfumnya saya coba tampilkan di samping, apa aja yang ada di dalam. Dari boxnya juga lumayan beda. Ini dari Hubner L. Preman, tanda tangannya. Yang ini dari J. Itses, tapi dari harga juga beda kok. Ya mungkin itu saja review dari atau unboxing dari parfumnya J. Itses yang Aura. Nanti kalau punya uang, kalau apalagi lah, kita beli yang satunya. Oke, itu aja. Terima kasih. Sampai ketemu di video selanjutnya.